Head ametikaaslased, auväärt Riigikogu, ajakirjanikud, alustame Riigikogu täiskogu 8. istungjärgu 12. töönädala neljapäevast istungit. Ja kõigepealt palun Riigikogu kõnetooli neid Riigikogu liikmeid, kes on üle anda eelnõusid või arupärimisi. Palun! Kõnesoove ja üleandmisi ei ole. Seega järgnevalt viime läbi kohaloleku kontroll. Kohale registreerus 86 Riigikogu liiget, puudub 15. Alustame tänase päevakorra menetlemisega. Esimeses päevakorrapunktiks on Vabariigi valitsuse algatatud rahvatervise seaduse muutmise seaduse eelnõu 756 SE kolmas lugemine. Kas fraktsioonid esindajad soovid avada läbirääkimisi? Läbirääkimisi avada ei soovita. Seega võime minna lõpphääletuse ettevalmistamise juurde. Kas võime minna lõpphääletuse juurde? Aitäh! Panen lõpphääletusele eelnõu 756 SE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Veenma enamusega 87 poolt, vastu erapooletuid ei ole, on Vabariigi valitsus algatatud rahvatervise seaduse muutmise seaduse eelnõu 756 SE seadusena vastu võetud. Sellega on esimese päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi teise päevakorrapunkti juurde, milleks on Vabariigi valitsus algatatud käibemaksuseaduse ja käibemaksuseaduse muutmise seaduse eelnõu 793 SE kolmas lugemine. Kas soovitakse avada läbirääkimisi? Palun, fraktsioonid esindajad! Ei soovita, seega võime minna lõpphääletuse ettevalmistamise juurde. Kas võime minna lõpphääletuse juurde? Tänan. Panen lõpphääletusele eelnõu 793 SE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ja jõulueelses üksmeelse tulemusega 75 poolt vastu erapooletuid ei ole, on Vabariigi valitsus algatatud käibemaksuseaduse ja käibemaksu muutmise seaduse eelnõu 793 SE seadusena vastu võetud. Sellega on teise päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Läheme edasi kolmanda päevakorrapunkti juurde, milleks on Vabariigi valitsus algatatud maksualase teabevahetuse seaduse eelnõu 794 SE kolmas lugemine. Kas fraktsioonid esindajad soovid avada läbirääkimisi? Näen, pearaputusi selge, ei soovi, seega või minna lõpphääletuse ettevalmistamise juurde. Kas võime minna lõpphääletuse juurde? Tänan! Panen lõpphääletusele eelnõu 794 SE, palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 76 vastu erapooletuid ei ole, on Vabariigi valitsus algatatud maksualased teabevahetuse seaduse eelnõu 794 SE seadusena vastu võetud. Sellega on kolmanda päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi neljanda päevakorrapunkti juurde, milleks on Vabariigi valitsus algatatud keskkonnatasude seaduse muutmise seaduse eelnõu 778 SE kolmas lugemine. Kas fraktsioonid esindajad soovid avada läbirääkimisi? Läbirääkimisi avada ei soovita, seega võib minna lõpphääletuse ettevalmistamise juurde.
Kas võime minna lõpphääletuse juurde? Tänan. Panen lõpphääletusele eelnõu 778. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 69, vastu 15 ja 1 erapooletu on Vabariigi Valitsus algatatud keskkonnatasude seaduse muutmise seaduse eelnõu 778 seadusena vastu võetud. Sellega on neljanda päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi viienda päevakorrapunkti juurde, milleks on keskkonnakomisjoni algatatud keskkonnaseadustiku üldosa seaduse rakendamise seaduse muutmise seaduse eelnõu 781 kolmas lugemine. Kas fraktsioonid esindajad soovid avada läbirääkimisi? Ei soovi. Läheme lõpphääletuse ettevalmistamise juurde. Kas võime minna lõpphääletuse juurde? Tänan. Panen lõpphääletusele eelnõu 781. Palun teil võtta seisukoht ja hääletada. Poolt 86, vastu erapooletud ei ole, on keskkonnakomisjoni algatatud keskkonnaseadustiku üldosa seaduse rakendamise seaduse muutmise seaduse eelnõu 781 seadusena vastu võetud. Sellega on viienda päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Head ametikaaslased, ma palun nüüd teie abi natukene vaikust, sest nüüd tuleb keeleharjutus. Riigikogu liikmete Aivar Rosenbergi, Aivar Sõerdi, Andre Seppa, Arto Aasa, Etika Kaarovi, Heljo Pikhofi, Igor Gräzini, Imre Sooääre, Indrek Saare, Jaak Alliku, Jaanus Tamkivi, Jüri Jaansoni, Jüri Marozovi, Kalev Kallemetsa, Kalev Kotkase, Kalev Lillo, Kalle Jentsi, Kalle Pallingu, Kalvi Kõva, Karel Rüütli, Kristen Michali, Laine Randjärve, Lauri Luige, Maimu Bergi, Margus Hansoni, Marianne Mikko, Mart Meri, Meelis Märbergi, Paul-Eerik Rummo, Peep Aru, Rait Maruste, Rein Langi, Rein Randveri, Tarmo Männi, Terje Trei, Liina Lok-Trambergi, Tõnis Kõivu ja Valdo Randpere algatatud Eesti Vabariigi põhiseaduse muutmise seaduse kohaliku omavalitsuse volikogu valimistel valimisea langetamise eelnõu 703 teine lugemine. Ma palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks ei keegi muu kui põhiseaduskomisjoni esimees Rait Maruste. Palun. No jah, aitäh tähelepanu eest. Austatud juhataja, lugupeetud kolleegid. Seaduseelnõu 703, see on siis Eesti Vabariigi põhiseaduse muutmise seaduse kohaliku omavalitsuse volikogu valimiste valimisea langetamise kohta algatas 41 Riigikogu liiget. Esimene lugemine toimus 16. septembril 2014. aastal. Esimene lugemine lõpetati. Muudatusettepanekute tähtajaks määrati üks kuu. Selleks ehk see oli aeg 16. oktoober 2014 ja selle aja sees muudatusettepanekuid ei laekunud. Seega ei saa ma kolleegid teile ka kirjeldada seda, mida komisjon arutas eelnõu muudatusettepanekutega seoses. Küll aga tahaksin teile informatsiooniks tuua selle, et kolleeg Priit Toobal juhtis tähelepanu sellele, et kui me oleme edukad valimise alandamisel, siis me peame tegema korrektiiviga kohalik omavalitsus valimise seaduses ja see on õige tähelepanu juhtimine, kuid enne tuleb lõpule viia see eelnõu valimisiga alandada nii nagu me oleme seda plaaninud ja siis tulevad järgmised sammud. Komisjon tegi ettepaneku võtta täiskogu päevakorda eelnõu 18. detsembril, ehk siis täna, see oli üksmeelne otsus, teha ettepanek teine lugemine lõpetada, selle poolt oli 5, vastu 2, erapooletud ei olnud ja erinevuseks tavaliselt eelnõude menetlemise korrast näeb seadus ette, et ka kolmandaks lugemiseks antakse muudatusettepanekud tähtaeg. Ja see
Komisjon arvates võiks olla 5. jaanuar 2015 kell 16.00. See ettepanek võeti vastu üksmeelselt. Aitäh! Hea ettekandja, teil on vähemalt üks küsimus. Marko Pomerants, palun! Aitüma! Tegemist on küll komisjoni poolse ettekandjaga, aga siin mõni päev tagasi oled sa, hea kolleeg, rääkinud, et üks teine asi, mis puudutab riigireformi, on Riigikogu liikmete arvu suhtes täitsa keeruline ettevõtmine, eeldab põhiseaduse muutmist ja peaaegu et võimatu. Mis on need kaks erinevat kohta siin ühel ja teisel juhul, kui me räägime volikogude või tänast seaduse muudatust ja siis näiteks riigireformi puhul Riigikogu liikmete arvu vähendamist läbi põhiseaduse muudatus? Aitüma! Aitäh! Lühike vastus oleks, et komisjon seda ei arutanud. Aga see on otsustamise küsimus. Kui me leiame, et see Riigikogu liikmete arvu vähendamine on poliitiliselt mõistlik otstarbeka ja see annab Eesti demokraatile juurde, siis võib seda teha. Mina isiklikult seda ei arva. Aitäh! Siim Kiisler, palun! Aitäh! Ja ettekandja, et kuna te olete ka üks selle eelnõu algatajatest, siis ma küsin seda, et kui palju te olete rääkinud nende noorte inimestega, keda see põhiseaduse muudatus puudutaks ja kui paljud nendest on seda heaks mõtteks pidanud ja kui paljud on arvanud, et seda ei ole üldse mõtet teha? Ma olen rääkinud nende noortega, kes on minu poole pöördunud. Ma ei ole seda arvestust kuidagi pidanud, et ma vastaksin kui paljudega. Küll on minu juures, minu käes Eesti Noorteühenduste Liidu pöördumine, kus nad on leidnud, et see on vajalik ja ma eeldan, et Eesti Noorteühenduste Liit siis peegeldab seda, mida noored soovivad ja tahavad. Plus siis ka need kokkusaamised üksikute noortega siin ja seal on põhimõtteliselt olnud toetavalt seisukoha. Nii et vastu, raevukaid vastuseise või nõudmisi, et see eelnõud tuleks tagasi võtta, mitte sellega edasi, mida mina ei ole kohanud. Aitäh! Ja ettekandja, ma tänan teid, rohkem küsimusi ei ole. Kas soovitakse avada läbirääkimisi? Soovitakse. Avan läbirääkimised. Palun Riigikogu kõnetooli, Margus Tsahkna, palun. Suur tänu, hea juhataja, palun lisa aega. Hea Riigikogu, ma saan aru, et te kõik ootate. Palun 8 minutit. Aitäh. Ma saan aru, et te kõik ootate jõuluvana, aga tegu on olulise teemaga, millega me muudame põhiseadust ja ma tahaksin siin öelda oma mõned mõtted välja. Esiteks, et ühtipidi on väga tore see, et Riigikogu tegeleb esindusdemokraatia põhimõtete laiendamisega selles mõttes, et just nimelt nooremate inimeste suunas. Et antud eelnõu siis annab õiguse kohalikel omavalitsustel valimistel osaleda siis ka noorematel inimestel kui seni 18-aastased. Aga minu arvates ei ole see piisav. See on selline näiline flirt noorema valija grupiga, mis tegelike muudatusi demokraatia aluspõhimõtetes kaasa ei too. Ja nagu ka uuringud näitavad, siis tegelikult ega need nooremad inimesed võib-olla ise ei ole täna veel aru saanudki sellest, et neile antakse suuremad õigused. Ja teine pool on see, et see muudatus puudutab ainult kohalike omavalitsuse valimisi. Et kui me tahame tegelikult kaasata noori, mitte ainult kohalikul tasemel kaasa rääkimisse, vaid üldse demokraatliku otsuste langetamisse ka riigi tasemel, siis tegelikult me peaksime vaatama üle valimisõiguse laiemal pinnal. Ja ma tahan teile rääkida sellest ideest, mis on kõlanud ka siin saalis, mis on kõlanud ka selle eelnõu arutamise juures. Nimelt ma tahan rääkida teile perevalimistes, ehk siis sellest meetmest, mis tegelikult laiendaks oluliselt demokraatliku, esindusdemokraatliku valimissüsteemi põhimõtteid. Täna kõik erakonnad enne valimisi, peale valimisi räägivad sellest, et me peame oluliselt rohkem pöörama tähelepanu nendele inimestele, kelle õlu lasub meie tulevik, ehk siis lastega peredele ja nendele, kellel on üha rohkem lapsi. Mul on hea meel, et ka Reformierakond on võtnud üheks valimislubaduseks nende perede
toimetulek, mis puudutab siis kolme ja enama lapsega peresid. Aga me peaksime vaatama lastega perede huvide kaitset laiemalt. Ja seetõttu see perevalimiste idee oleks just paslik selle konkreetse eelnõu juures arutelule tuua. Nimelt perevalimiste mõte on ju see, et iga Eesti vabariigi kodanik alates sünni hetkest saaks õiguse osaleda Riigikogu valimistel ja ka kohalikel valimistel. Küsimus on, et kas me hakkame lastele andma siis valimisõigust, et kas lapsed hakkavad sünni hetkest käima valimas? Ei. Perevalimiste mõte on selles, et lapse vanem kuni lapse täisealiseks saamiseni teostab selle valimishääle õiguse siis valimise teel. Ja sellega me anname oluliselt suurema kaalu just nimelt lastega peredele. Ja just nimelt see oleks tegelikult demokraatia valimisõiguse põhimõtete oluline laiendamine. Kui me toome siin need võrdlused, siis praeguse eelnõuga me toome kohaliku omavalitsuse tasemel valijaid juurde cirka 1,9% praegustest valijatest ja kui me vaatame tegeliku mõju valimistulemustele, siis tegelikult see on sisuliselt olematu. See on selline deklaratiivne teemaga flirtimine, aga tegelikult ei julgeta minna põhimõtteliste muudatusteni. Perevalimiste puhul lisanduks 260 000 uut valimisõiguslikku isikut. Ja see on 28% valijaid, kes täna on sisuliselt Eesti Vabariigi kodanikud, kes on eemal olnud sellest õigusest, nad lisanduksid sellesse protsessi. Ja ma näen siin juba selliseid natuke üleolevad või natuke ka paanilisi pilke, et aga mis siis tegelikult valimistulemustega hakkab saama, kuidas siis praegune poliitiline süsteem, mis on rohkem suunatud just nimelt nendele inimestele, kellel täna on valimisõigused, kuidas siis käituma peaks. Aga teil on õigus, tõepoolest, siis tuleb üha rohkem pöörata tähelepanu just nimelt nendele peredele, kellel on lapsed, ka poliitiliselt. Ja teine pool on see, et täna me oleme need 28% meie enda kodanikest nii-öelda hoidnud eemal õigusest kaasa rääkida poliitiliste otsuste langetamisel. See on perevalimiste mõte. Ja küsimus on, et aga et kuidas siis me saame anda näiteks ühele vanemale mitu häält, et see ei ole ju õige, see ei ole ju sellise printsiibiga kooskõlas. Siis tegelikult on ju niimoodi, et need samad vanemad täna langetavad nende laste eest kõiki teisi õiguslikke otsuseid. Nemad vastutavadki nende laste käekäigu eest selle eest, et nad saavad hea hariduse, et nad saavad turvalise kodu, nad saavad endaga toime. Ja seetõttu just nimelt peabki neil olema suurem kaal ka poliitiliste valikute koha peal, just nimelt selles esindusdemokraatia mõttes, sest et inimesed otseselt osalevad poliitiliste otsuste tegemises just nimelt valimistel. Nii et selle eelnõu kohta ma ütlen nõnda, ma esindan siin ka Liisa Pakosta seisukohta ja paljude teiste inimeste seisukohta, et see on üks väga pisikene kukesamm selles suunas, et laiendada valimistega seondud demokraatia põhimõtteid. Aga see ei ole piisav. Minu isiklik seisukoht on see, et ühel hetkel peame saalis arutama uuesti tõsiselt, ilma sellise huumori ja sellise üleoleva naeratusega seda, et suurendada oluliselt lastega perede poliitilist kaalu valimistel. 260 000 lisavalijat, just nimelt lapsed, ja need, kes siis nende eest täidavad seda valimisõigust, on lapse vanemad. Nendel on vaja anda suuremat poliitilist kaalu. Ja mitte võrreldes teistega, vaid tegelikult me lihtsalt võrdsustame. Me toome kõik Eesti Vabariigi kodanikud selle esindusdemokraatia otsuse juurde. Aitäh! Aitäh! Palun Riigikogu kõnetooli Mihhail Stalnuhhin. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud kolleegid. Mul on ühes kõrgkoolis praktiline kursus tudengitega ja vastusasuks mul on võimalus neid mõnikord anketeerida. Tegin küsitluse seoses selle valimisea alandamisega. Kannan ette 27 vanuses 20 kuni 23 aastat noort inimest. Vastasid kõik. 27-25 ei näinud vajadust alandada seda vanust. Kaks jäid erapooletuks.
Küsimusele, miks te nii arvate, inimesed, kes veel mäletavad, millised nad olid 16-aastased, ütlesid, et esiteks on väga kerge mõjutada. Teiseks, selles vanuses mingit poliitilist huvi, kui sa broiler juhuslikult ei ole, noortel inimestel ei ole, ja neid sundida poliitilistes protsessis osaleda, noh, on kuidagi üsna imelik. Neil tekis vastu küsimus, et mida mina arvan sellest, miks praegu alandakse seda vanust. Ja noh, teades teid, lugupeetud kolleegid, ma tegin ühe ennustuse. Esiteks, riigikoolid, asutused, mis on kontrollitavad haridusministeriumi, ehk ütleme nii, valitsuse poolt, teiseks elektrooniline hääletamine ja siis kõik need inimesed, no praktiliselt kõik 16-aastast eluaastast kuni 19 on ilusasti koos, no, igas linnas, ühes, kahes või kolmes gümnaasiumis. Nii tore on nendega kuskil oktoobris läbi viia kodaniku õpetuse tundi, kus selgitada, kes on hea, kes on halb, selgitada, mis asi on elektrooniline hääletamine ja läbi viia kollektiivne ilus hääletamise kool, eks ju. Üks kolleeg mind toetab ja see mõte meeldib. Ma arvan, see on see taust. Leida täiendavaid ressursse valitsuskoalitsiooni jaoks enne kohalike valimisi. Ja see on täpselt see koht, kus valitsuskoalitsioon tavaliselt kaotab. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Kalvi Kõva. Ja Riigikogu aseesimees, head kolleegid! Peab ütlema, et meie valimis- ja tugitalad on kestnud tõesti paarkümmend aastat, kuid mööngem, et selle ajaga on oluliselt muutunud arusaamad nii demokraatiast, riigivalitsemisest kui ka kodaniku rollist. Harudustasime üldine tõus ja infoühiskonna kiire areng, mis on tinginud teabe lihtsa ja kiire kättesaadavuse eeskätt just noorte seas. On teinud arutelud valimise langetamise üle võimalikuks ja nagu me täna näeme, ka realistlikuks. Julgen väita, et oleme kättpidi toonud kohalikes küsimustes kaasa rääkima juba täna suure hulga noori. Ja minu arvates on täna õige aeg anda noortele just otsustamisõigus kohalike teemade arutamisel. Kuid tõesti see on esimene samm sellel pikal teel, kus hääletusõiguse alates 16. aastast võiks anda ka Riigikogu ja Europarlamendi valimistel. Need tegevused, millega me noori oleme toonud rohkem kaasa rääkima kohalike teemade arutamisse, on nii õpilasomavalitsuste kui õpilasesituste valimine ning samuti noortevolikogud, mis on seadustatud ja toimivad ligi kolmandikes omavalitsustes. Ja uskuge mind, läbi selle tegevuse on paljud need noored, kes on osalenud noortevolikogude valimistel või õpilasesinduste valimistel muutunud selle kodu koha patrioodiks. Et viimasel osaluskohvikul Võrumaal, kus Rõuge noortevolikogu juht Joanna Kurvits silmanurgas sädelemas pisar ütles, et tänu sellele, et on teinud väga suurt tööd Rõuge noortevolikogus, vaatab ta Tartus isegi seda bussi, mis sõidab Rõuge poole härdus silmas ja ta tahab tagasi sinna oma toredasse koduvalda tulla. Ja nii on, et kuna kõrgemad õppasutust asuvad reeglina just tõmbekeskustes, annab kohalik omaasse valimistel hääletamine enne tõmbekeskusse kolimist noortele teatud vastutuse oma kodukoha arendamisel. Ja sellise sidususe tekitamine suurendab ka võimalust, et need noored pöörduvad oma kodukohta hiljem tagasi või osalevad selle omavalitsuse arengus. Kuid peab ütlema, et noori on kaasatud ka üleriiklik algatustega. Me teame, et siin samas Toompeal koguneb lasteparlament ja noorteparlament ning korduvalt on läbi viidud varivalimisi. Kuid peab ütlema, et sinne teadmised poliitikas antakse meil minu arvates kahes institutsioonis. Üks on kool. Eesti põhikooli riiklik õppekava on loodud tugeva
baasraami valimiste teemade käsitlemiseks. Kuid peab ütlema, et seda teoreetiliselt tasemel, kus kapseldutakse eeskätt õpikuteadmistesse ja on, ma ei tea, kas soovimatus või kartus kaasata õppeprotsessi reaalsi sündmusi, probleeme ning ekspertina teda praktikuid ja antud kontekstis siis poliitikuid. Me teame kõik, et kui koolis räägitakse siseturvalisusest, kutsutakse kooli päästja või politseinik, kui räägitakse kaitsevõimest, kutsutakse kaitseväelane või kaitseliitlane, aga kui räägitakse poliitikust, siis tihti ei julete kutsuda kooli rääkima poliitikut, olgu siis kohaliku tasandi või riigitasandi poliitikut. Ja sotsiaaldemokraadid on kindlad, et meie programmine seisukoht alandada valimisiga kohalike omavalitsuste valimistel on igati õigustatud ja ühiskond selleks küps. Uskuge mind, see ei anna mitte ainult noortele, vaid see annab ka ühiskonnale palju, sest me teame kõik, et meie ühiskond vananeb ja aastaks 2020 ületab pensioniealiste osaga rahvastikus kuskil 7,7% võrra noorte osakaalu. Seega on vanusrühmade mõju tasakaalustamine valijaskonnas suurenev vajadus. On väike kartus, mida olen kuulnud, et valimis ja langetamine tooks kaasa poliitmaastiku kukerpalli, kuid valimissimulatsioonid näitavad, et noorte parteilised eelistused on sarnased tegeliku valijaskonna omadega. Äärmuslike parteide või kandidaati populaarse tõusu pole noorte seas oodata. Head sõbrad, arvan, et usun ja tean, et noored ootavad seda seadust. Arvan, usun ja tean, et ühiskond vajab seda seadust. Ja arvan, usun ja tean, et sotsiaaldemokraadid toetavad seda seadust. Aitäh! Aitäh! Ja ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Marko Pomerants. Palun, 8 minutit. Head kolleegid, hea eesistuja, hea eeskõneleja. Ma küll arvan, et paljud noored saavad üllatusena selle seaduse, mida nad siis kellegi väitel ootavad. Aga ma olen ka kindel, et sellised noored on tõepoolest olemas, kes seda seadust oodata võivad. 2 nädalat tagasi olid Saaremaal, Lääne-Saarema vallas esimest korda ühtse suure valla volikogu valimised. Ja mis me nägime? 40% täiskasvanutest, kel valimisõigus täna on, otsustasid selles valimis volikogu valimistes kaasa lüüa. Et vaadake, milline potentsiaal on kasutamata tänaste valijate hulgas. Seda esiteks. Teiseks, no mingisugusest upperpallist või tasakaalutusest küll ei maksa nüüd siin rääkida või sellepärast muretseda, et kui me valimisea viime 16, et siis toimuvad mingisugused tohutustruktuursed nihked. Et kuulge, keskmine eluiga suureneb, keskmine eluiga on võib-olla 10 aasta pärast 3-4 aastat suurem kui või kõrgem, kui ta täna on, et kuhu me siis edasi läheme, jõuame 12 eluaastani, ka võimalik. Aga ma olen Kalvi Kõvaga selles suhtes ühte meelt, et kõik koolijuhid peaks päris poliitikuid koolidesse lubama, ka poliitikast rääkima ja siis võibki juhtuda see, et lisaks sellele, et 2 tükki klassist teab, kes on peaministri abikaasa, oskab ka nimetada hetkel koolis, või vabandust, Eesti Vabariigis siis valitsust juhtiva peaministri. Nii et see asi ei ole nii roosiline, aga elame näeme siis, mis sellest kõigest välja võiks tulla. Aga ma ütlen teile, et see muuda meie maailma. Aitäh! Aitäh! Palun nüüd Riigikogu kõnetooli. Tarmo Tamm, palun! Aitäh, ära juhataja, head kolleegid! Mind paneb kõigepealt see hämmastama, et kui lihtsalt minnakse Eesti põhiseaduse muutmise teed. Et kui siin on räägitud presidendi otsevalimistest, Riigikogu liikmete arvu vähendamisest, siis see põhiseaduse muutmine on nii keerukas, aeganõudev ja seda sisust ei olegi võimalik läbi viia. Ja nüüd väga lihtne põhjus, anname noortele, 16-aastatele lastele valimisõiguse ja selleks hakkame põhiseadust muutma.
No ei saa aru. Ei ole ühtegi põhjendust, et selle jaoks peaks põhiseadus muuta. Noori võib kaasata igava ellu, poliitilise ellu, erinevatel teistel viisidel ja meetoditel. On olemas noortekogud, on olemas noorte volikogud, noorte parlamendid. Ma küsin, et kes takistab noortel tänasel päeval poliitilise elus kaasarääkimist ja sõna kaasa ütlemast? Ja mis mind teeb väga kurvaks, et selle kohta pole ju tegelikult uuringud. Euroopas ainuke riik, antud juhul Austria, kus seda rakendatakse. Katseliselt tehakse seda ka Saksamaal ja on tehtud ka Norras, aga see pole leidnud sellist laialdast kõlapinda. Ja kui räägitakse uuringutest ja põhjendust, siis minu jaoks need ei ole argumentid. Ma toon teile ainult paar sellist sitaati. Urve Läänemets, Eesti ühiskonnaõpetuse juhatuse liige. Eesti ühiskond ja kool pole piisalt ette valmistatud, et langetada valimisiga 16. eluaasta peale. Mari Suurväli, Eesti ühiskonnaõpetuse seltsi juhatuse liige. Mina põhimõttest ei poolda 16-aastastele valimisõiguse andmist, siis peaks autojuhtimise õigus ja muude õigused ka andma. Lisaks ettevõtet ei saa registreerida, aga valida võib. Kui inimene on küps, siis miks siis muud õigused ei peaksid tal ka olema? Ja küsida nüüd õpilaste seisukohta, siis paar päeva tagasi tuli minule küll meile ühe abiturendi uuring, kus ta oli selle uuring läbi viinud ja tema leidis, et noort ei toeta seda põhimõtet. Ja järgmiseks aasta jaanuarikuuks on panunud Järvamahe gümnaasiumi abiturend minu juurde, et see viia ka läbi üks uuring ja seda teemat süvitsi analüüsida. Et ma ei saa aru, kuhu on kiire ja mis on see nagu põhieesmärk. Antud juhul ainult juhtub see, et kui see põhiseadus muutakse, siis te poliitikud saate noore käest küll hääle, aga te noorele mitte midagi vastu ei paku. Aitäh! Aitäh! Palun Riigikogu kõnetooli Kalev Kallemets! Lugupeetud eesistuja, lugupeetud kolleegid, et tooksin esile ajaloolise argumendi ja mõned paralleelid, et kui parlamentaarne demokraatia üldse oma sellise süsteemse alguse sai Suurbritanniast või selle ajal Inglismaalt, siis valimisõigus oli ainult üpris varakatel meestel, et vähem kui 10% mees kodanikest omas reaalset valimisõigust. Seda sissetuleku tsensust alandati aastate jooksul ja aastaks 1840 jõudi sinnamaale, et 21% meestest omas valimisõigust. Et siis ühiskond või need, kes siis andsid hääleõigust, jõudsid sinnamaale arvamusega, et ka need, kes siis ei ole nii jõukad, kes ei ole nii suured maaomanikud, et ka nemad võiksid valimistel hääletada Briti alamkoda. Hiljem aastatel 1840 kuni 1900 seda valimistsensust alandati oluliselt niimoodi, et 1896. aastaks oli juba 60% meestest hääleõiguslikud. Selles samal perioodil muutus aktuaalseks ka naiste valimisõiguse üle debatid ja enne kõike loomulikult siis liberaalse demokraatia sünnimaalt Suurbritannias ja selle liikumise nimi olid suffragettid. Winston Churchill oli üks veel 1900. aastate alguses, kes oli suffragettide pidevate rünnakute objektiks. Ja lõpuks peale esimest maailmasõda jõudis Suurbritannia sinnamaale, et naistele anti valimisõigus. Kuid siis oli valimisõigus üldvalimistel, ma ei tea nüüd, kuidas täpselt kohalikel valimistel, naistel ja meestel, kelle vanus oli 21 eluaastat. Tänaseks meil on Euroopas universaalne see, et valimisiga riigi või vähemalt parlamendi valimistel on 18 eluaastat. Kandideerimisõigused on erinevad ja on tõesti mitmeid Euroopa Liidu liikmeid, kus valimisiga kohalikel valimistel on 16 eluaastat. Nii et ses mõttes samm ei ole
või ettepanek, et kohalikel valimistel valimisi ka mõnevõrra alandada, see ei ole midagi ajalooliselt ebanormaalset. Tõepoolest diskussiooni küsimus ja põhjendatud diskussiooni küsimus on vaid see, kas me oleme selleks küps. Vastuargumendid kindlasti olid nii siis nendel haritud meestel, kes andsid valimisõigust sajandeid tagasi nendele, kes võib-olla ei olnud nii varakad ja nii haritud. Kindlasti oli vastuargumente meestel andmaks valimisõigust naistele ja kindlasti on väga palju tööd sellega teha, et naised osaleks aktiivselt poliitikas, et neid rohkem kandideeriks valimistel. See on meil endiselt ühiskonnas aktuaalne teema. Ja samamoodi peab olema aktuaalne teema see, et noored osaleksid aktiivselt ühiskonna elus, et nad mõistaksid enda rolli ühiskonnas. Ja me kujundame selle kaudu kaasavat ja tugevamat ühiskonda. Aitäh! Aitäh! Palun nüüd Riigikogu kõnetooli Rait Marustu. Head kolleegid, näha on, et valimised lähenevad. Kõnelejad on kasutanud pulti, et mitmesuguse seisukohti välja tuua, mis võib-olla selle teema kõige otsemalt seotud ei ole. Tahan ainult vastata seda, et nii mina liberaalina kui ka minu erakond on endiselt seda meelt, et me peaksime kaasama noort põlvkonda ühiskondliku ellu varem, kui me seda praegu oleme teinud. Ja see ainult rikastab meie ühiskondliku elu. Aga nüüd mõned vastused konkreetsetele kõnelejatele. Kõigepealt perevalimised. Tore idee, aga kui me peame silmas, et meie põhiseadus näeb ette ühetaolisuse printsiibi valimistel, siis kuidas on tagatud see ühetaolisuse printsiip, kui ühel hääletajal on näiteks nende tulevanalt lapsed arvust kas 3 või 5 häält ja see inimene, kelle lapsi ei ole, temal on ainult 1 hääl. Mõtleme selle üle. Edasi kolleeg Stalnuhhin väljendas nii viisi, et me sunnime noori minema valima. Võimalik, et Keskerakonnas sunnitakse kedagi minema valima. Ma ei tea, aga me räägime siin valimisõigusest. Ja lõpeks kolleeg Tarmo Tammele. Loomulikult tulevad ka muud õigused üle vaadata, korrastada, aga see on esimene samm. Ja kui me sellega hakkama saame valimisea alandamisega, aktiivse valimisea alandamisega, siis tulevad päevakorda järgmised asjad, mis sellega seotud. Nii et samm haaval. Aitäh! Aitäh! Ja ma palun nüüd samm haaval siia Riigikogu kõnetooli Lauri Luik. Aitäh, hea juhataja, head kolleegid, head noored. Mul on tõsiselt hea tunne, et teema, mida oleme aastate jooksul erinevates ringkondades noorte debattidel ja aruteludel käsitlenud, on lõpuks jõudnud siia Riigikogu saali ja täna ka teisele lugemisele. Et ma julgen väita, et see valimis- ja langetamise temaatika on vast noorte või noori puudutavatest teemadest viimastel aastatel kõige enam debateeritud teema üldse. Kõikidel debattidel on jõutud laias laastus järeldusele, et noori tuleb senisest enam ühiskonnaprotsessidesse kaasata ja et üheks võimalikuks lahenduseks on just nimelt valimisea langetamine 16. Eluaastale kohalikel valimistel. Minu hinnangul kaasab sellega üsna mitmeid positiivseid tegureid. Näiteks tekib võimalus 24 000 noorel inimesel ise valimistel kaasa rääkida, just nimelt siis selles, millisena nad kohaliku elu tulevikus näha soovivad. Kindlasti on olulisel kohal noorte harimine ja nendes demokraatika protsesside vastu huvi tekitamine. Samuti vastutuse võtmine, vastutuse olulisus ja juhtumisalane täiendav teave noortele. Loomulikult on tähtis ka noortes harjumuse tekitamine. Me teame, et kui ühte korda või esimest korda midagi teha, siis tekib sellega harjumus ka järgmisel korral. Kui aga noored lähevad peale keskkooli lõppu oma kodulinnast ära näiteks ülikooli,
siis nende side kodukohaga ei pruugi nii hästi säilida ja kui neil pole ka kogemust hääletamas käia või traditsiooni, siis ei pruugi seda ka tulevikus üldse tekkida. Väga oluline märksõna selle protsessi juures on minu hinnangul ka lõimumine. Me teame, et kohalikel valimistel võivad käia hääletamas ka mittekodanikud ja mittekodanikest noorte senises suurem kaasamine on väga tähtis. Me siin arutasime mõnda aega tagasi lõimumiskava, lõimuv Eesti 2020, kus ka noorte senisest parem lõimimine Eesti ühiskonnaga oli üks oluline märksõna. Kurb fakt on muidugi see, et meie ühiskond vananeb ja paratamatult on sellega seoses ülekaalusteemad, mis puudutavad just nimelt siis vanemat generatsiooni. Minu hinnangul noorte senisest suurem kaasamine tooks fookusesse üha enam ka temaatikad, mis puudutavad noori ja seetõttu on see samuti üks oluline positiivne pluss. Pisut ka ohtudest, debattidest, kus ma olen osalenud läbi aastate, on välja toodud, et poliitika ja kampaania tegemine võib tänasest enam minna koolidesse. Ma tuletan meelde, et tegelikult on ju täna ka gümnaasiumi astmes koolides palju noori, kes on juba täisealised. Ja minu kogemus ütleb, et ei ole see olukord nii hull midagi. Sõltub päris palju sellest, kuidas koolijuht oma koolis korda suudab pidada ja milline on kooli kodukord. Nii et seda argumentina minu hinnangul ei ole kuigi pädev kasutada. Kõige loomulikult poliitpropaganda tegemine koolis on ka minu hinnangul taunitav. Ja loomulikult on oluline mainida ka seda, et Eesti ei ole noorte senisest enama kaasamise või valimise ja langetamise teemaga tegeledas sugugi mitte pioneer. Meil on mitmed positiivsed näiteid Austriast, Saksamaal, Sveitsist, Norrast, kus on kas projektikorras või siis püsivalt antud noortele õigus valimistel osaleda. Valimise ja langetamisega seonduvalt on muidugi teemasid, millega tuleb paraleelselt tegeleda. Näiteks õppekava täiendamise tematika, mis on nii pidevalt meil siin ka päevakorral, kuna elu muutub ja areneb. Loomulikult tuleb nii ühiskonnaõpetuse kui ka kodanikuõpetuse ainekavasid vastavalt üle vaadata, teha täiendusi, kuidas noortele veelgi paremini selgitada seda, miks on oluline valimiskäija, mida endast kujutab vastutus ja nii edasi. Kokkuvõttes ma tänan kõiki parlamendisaadikuid eesotsas Kristen Michali ja Rait Marustega, kes on seda temaatikat vedanud. Ma tänan kõiki noori, kes on debattidel osalenud ja oma panuse selleks annud. Ja ma arvan, et Eesti on täna küll küps, et valimise ja langetamine seadustada ka 16-aastatele noortele kohalikel valimistel. Aitäh! Aitäh! Palun Riigikogu kõnetooli Urmas Reinsalu. Loomulikult, me palume 8 minutit. Austatud kolleegid, põhiseaduse muutmine on tõsine asi. Ja minu lähtekoht selle idee puhul on olnud positiivne. Ma arvan, et kindlasti noortele inimestele selle valimisõiguse täiendav omistamine on samm üldjoontes õiges suunas. Aga ma ei tahaks nõus olla nende silmakirjalike hoiakutega, mida siin mitmed inimeste poolt on väljendatud, nii põhiseaduskomisjonis kui ka praegu istungisaalis. Esiteks väide Rait Maruste poolt, otse kui perevalimiste idee on põhiseaduses sätestatud ühe taolisuse põhimõttega vastuolus. Ei, see ei ole nii. Ühetaolisuse põhimõte tähendab väga selgelt seda, et võrdseid koheldakse võrdselt. Ja ühetaolisuse põhimõttega oma loogikalt läheb tegelikult vastuollu selle eelnõu üks kitsendav element, millele ei suutnud anda relevantset vastust ka põhiseaduskomisjonis selle eelnõu algatajal. Ja ma tahan teha möönduse, ma arvan, et on meie põhiseaduse muutmise kultuuri poolest
me loome kehvasid pretsedente, kus neid algatatakse nii-öelda mitte otsides erakondade üles toetusosa, vaid püüaks seda teha kitsalt nii-öelda valitsusliidu initsiatiivil. Ma arvan, et see ei ole iseenesest tuleviku suunatud parim praktika. Kuid me ütleme, et me tahame anda ja oleme valmis andma ja noored on valmis võtma seda täiendavat poliitilist vastutust, mis puudutab esindusdemokraatias seda kõrgemat võimu valimispäeval ehk õigust osaleda esindajate valimisel. Kuid üksnes kohalikes asjades. Ja minu küsimus on, et need argumendid, siin ära Kõva rääkis sellest, et on muutunud üldine arusaam 20 aastaga demokraatiast. Põhimõtteliselt on arenenud arusaam kodanikust, demokraatiast, valimistest. Ja minu küsimus on nüüd, et miks me sellisel juhul ei kohalda seda seaduse muudatust ühetaoliselt nii parlamendi valimistele kui 5 aastatagant toimuvatele Euroopa parlamendi valimistele. Et demograafilise tasakaalu argument, valmisolek kodanikuharidust tõhustada, osalust suurendada, kaasamist suurendada, kõik need elementid peaksid pädema. Rait Maruste minu sellisele küsimusele vastuseks põhiseaduskomisjonis seletas, et ei ole uuritud, kas noored on piisavalt kompetentsed üleriigilistes küsimustes neid asju tegema. Et kohalikud asjad on lihtsamad. Seal noored saavad asjast aru, mänguväljak, et siis üks poliitik ütleb mänguväljak sinna, teine poliitik ütleb mänguväljak tänna ja vaat siis noored nokivad ära, julgevad hääletada, lähevad ja valivad siis toda või seda poliitikut. Ma arvan, et see on äärmiselt lihtsustav element. Esiteks selline arusaam sellest, et omavalitsus on tõepoolest, me teame, et meil on Tallinn, meil on suuremad omavalitsused, kus need teemad on ka palju avaramad, et üksnes kujutada ette, et see noorte hääleõigus muutub mingite mänguväljakutega või skateparkidega lihtsalt seal valijatele peale minemiseks, siis noortele ma arvan, et see oleks pigem negatiivne kogemus, mida me anname kaasamisest ja noortele suurema võimu andmisest. Nüüd silmakirjalikkuse puhul on minu mõelest ka mõned vastakad seisukohad kõlanud põhiseaduse muutmise eelnõu autorite esindajate poolt siin kõnetoolis. Kalev Kallemets ütles, poliitpropagandal ei tohi olla koolis kohta. Ei tohi olla kohta poliitpropagandal, paha oleks. Kalvi Kõva ütles, miks me pelgame koolis poliitikat. Meil on aru saadav, et kui on tegemist, räägitakse sisejulgeolekust, siis me kutsume politseiniku kooli. Kui me räägime kaitseväest, riigikaitsest, kutsume ohvitseri kooli. Loomulikult, need asjad tuleb paremini koolis sidustada. Ma arvan, et see muide ei ole suugi mitte teise järguline küsimus selles arutelus. Me ei ole seda põhiseaduskomisjonis, et mida me kujutame ette normaalse kultuurina, mis puudutab siis nii-öelda ka olda siis kihutustöö eesti keeles või propaganda võõrkeeles, et kuidas erakonnad, mis on see hea poliitiline tava ja mida ka kohalikud omavalitsustes me peaksime aksepteerima ja koolipidajate poolt aksepteerima. Ma arvan, et see on oluline meil selgeks rääkida. Kindlasti seda kuritarvitatakse. Me teame mitmest omavalitsusest kohti, kus koolijuhid on koolinoortele need tundides voldikuid jaganud hääletamise poolt. Erinevad kultuuriküsimused, aga küsimus on see, et mida me peame normaalseks. Jah, parteipoliitika ja parteipropaganda on hiilinud juba ka sõjaväe osadesse. Osad peavad seda normaalseks, osad mõistavad seda hukka. Põhiseaduse muutmine on tõsine asi, aga ma arvan, et keskne asi, kus me vajame põhiseaduslikku mandaati, on riigireform. Kui me räägime põhiseaduse muutmise kultuurist. Ma näen, et meie suutlikkus viia läbi Eestis haldusreform, viia ehitada üles ka selline maksumaksele jõukohasem riigiorganisatsioon, see eeldab ka põhiseaduse muudatusi ja see eeldab ka sellist mandaati põhiseaduse muutmist, mida on võimalik saavutada mitte parlamendi suhtelise enamuse hääletuse abil. Lihtsam on leida sellistes küsimustes, nagu me täna menetleme, põhiseaduse muutmiseks vajaliku poliitilist toetust. Vaid see
nõuab ka rahvahääletust selleks, et Eestis oleks võimalik luua põhiseaduslik alus ja saada selge mandaat riigi reformiks. Nii palju olulisemast põhiseaduse muutmise kultuurist. Ja ma loodan, et nüüd arutelus teise ja kolmanda lugemise vahel nende küsimuste juurde me põhiseaduskomisjonist tuleme tagasi ja otsime ühiselt vastuseid. Aitäh teile! Aitäh! Rohkem kõnesoove on. Mulle tundub, et kõigepealt oli see Imre Sooäära sõnavõtt kohalt. Palun! Ja aitäh! Siin mõnda aega tagasi siin samas saalis olnud noorte parlament ja nende vastavad komissionid jõudsid kõik ühiselt järeldusele, et tegelikult on meie riigis praegu selles majas ka diskrimineerimine. Nimelt nendele ei võimaldata osa saada riigikogule ette nähtud privileegidest nagu aukülalised, antud juhul jõuluvana. Ja võiksime mõelda, kuidas siis ka neile võimaldada seda viimast päeva jagada nii, et ka noorte parlament saaks jõuluvanast osa. Aitäh! Aitäh! Ja nüüd palun Andres Herkel. Aitäh, härra juhataja. Mulle tundub, et mulle piisab ka sõnavõtust kohalt. Väga lühidalt näib, et see valimisea langetamine on natukene asendustegevuse moodi meil. Selle mõju on vähene, kaasamise probleemid ühiskonnas minu hinnangul on mujal, aga see ei ole kindlasti nii hirmus asendustegevus kui see, kui visata riigireformi arutelusse pomm sellega, et hakata rääkima parlamendi koosseisu vähendamisest. Ma ei saa ausalt öelda sellest osutusest aru, et riigireform tingimata vajab põhiseaduse muutmist, see vajab poliitilist tahet. Nüüd selle eelnõu kohta, seda on kindlasti tunduvalt lihtsam rakendada kui perevalimiste mudelid. See on täiesti selge ja arusaadav. Ja ma väga ei näe ka neid ohtusid, millele mõned kolleegid siin on osutanud, mis võivad sellega kaasneda, kuid veel kord selle mõju on vähene ja sellega tegelemine natukene võtab asendustegevuse ja teistelt teemadelt tähelepanu ära juhtimise malli külge. Aitäh! Aitäh! Rohkem ei näe kõne soove, sulgen läbirääkimised. Juhtivkomisjoni ettepanek on, et teine lugemine lõpetada. Määran eelnõule 703 SE, kuna muudatusettepanekud ei laekunud, siis me nende juurde ei tule. Määran eelnõule 703 SE muudatusettepanekud esitamise tähtajaks 5. jaanuar 2015 kell 16:00. Sellega on teine lugemine lõpetatud ja kuuenda päevakorrapunktiga esitlemine lõpetatud. Head ametikaaslased, mul on suur au paluda Riigikogu saali Riigikogu esimees Eiki Nestor ja jõulumees. Palun! Tere! Tere! Oia! Istuge siis, head lapsed, kenasti maha! No nii! Las ma kohe vaatan teid. Vaatan, näe, Jüri on kadunud. Ja siis on hea. Oh, näed! Tere, Jüri! Sulle vett ka natuke. Nii. Mis saad liitre 80 minutit? Ma tahaksin kõigepealt 5, siis 8 ja siis uue pudeli, siis ühe kasti veel ja siis vaatame veel. Nii, ma võtan, oi kui palju teid on. Näha on, et see tänane päev on tähtis ja paljud, mitte paljud, aga nii mõnigi saadik on siis ka esimest korda selle aasta jooksul kenasti saali jõudnud. Hea, et head niigi leids. Olete kõvasti arutanud siin selle üle, kas anda noortele inimestele valimiseks õigus või mitte. Ma just praegu kuulsin. Võib-olla teeks ise ka ühe sellise ettepaneku, et kui nüüd 16. eluaasta asemel äkki lõpetakski valimisea üldse 16. eluaastaga ära, et edaspidi oleksid inimesed saaksid muure nagu keskenduda, võibolla teeks niimoodi, et noh, vanemad inimesed on siin päris kõvasti ju tegelikult valimas käinud, midagi väga head välja tulnud ei ole. Ja et äkid see, las siis proovivad nooremad, kuni 16-aastased. Natukene seal, noh, lapsed võibolla alates võiks, siis mina olen mõtlenud, et
2-3-aastasest võiks ikka juba valima minna, sest kui inimene oskab näiteks endale poes valida paremat, head paremat kotti, siis oskab ta ju arvata ka. Ja vanem põlvkond on tegelikult ju demonstreerinud seda, et ei tule valimisega toime lihtsalt. Kelle käest küsi, ikka ollakse rahulolematu. Et las siis lapsed valivad. No vaat, see on minu ettepanek, aga kui ma nüüd edasi vaatan, üldse selle aasta peale küll te olete ikka tegusad olnud. Mida ma meenutan? Noh, kooselu seadus. See on tõesti hea, et me oleme koos ja elus ka pärast kõike seda. Siis, kui ma veel nüüd mõtlen siin, mis mulle veel meelde jääb, töövõime seadus. Eks selle võimega on ja võimetega üldse meil. Tegelikult kui järgi mõelda oleks vaja inimestel, meie Eestima inimestel parandada paljusid võimeid. Lennuvõime puudub täielikult. Siis puhkevõime seadus. Paljud inimesed ju ei olegi kuulnud sellest asjast, mis asi see puhkamine on. Ma olen käinud peredes, kus näiteks aastaid järjest isa pole kunagi näinud. Nüüd on sagenenud see, et isaks isale ei ole teine kord ema ka. Ja nüüd on varsti käes see olukord, kui ma tulen ja lapsi ka ei ole. Sellepärast, et kõigil on kiire. On väga palju erinevaid ringe, koolis on palju õppida. No, ja nii ma siis käingi järjest sagedameni. Tuba on ilusti jõuluehtes, praad on laua peal, kodus kedagi ei ole. Ma panen kingid sinna maha ja vaatan, et eelmise aasta kingid on ka veel. No, veel puutumata, sest nii kiire on kogu aeg. Need, et tööd on. Muidugi eetika, mis ta nüüd oli see koodeks. Ja, vaat eetika koodeks. Mina mõtlesin, käisin ka, elasin kogu aeg kaasa. Eetika, no mõned inimesed ütlevad, et eetika on üldse selline asi, mis, et riigikogu töö ja eetika ühes ajas ja ruumis, et nad nagu ei käigi kokku, on paljud ütlenud. No mina sellega päris nõus ei ole, et kui oleks eetika koodeks, kui seal on vähemalt üks punkt, siis leiab kindlasti keegi võimaluse selle rikkuda. Kui oleks aga eetika koodeks rahulikult täiesti puhas leht, siis annaks see inimesele, kui ta keerab eetika koodeksi lahti, vaatab väga laia tõlgendamisruumi selles suhtes, kuidas on eetiline. Ja ta saaks ise vaadata, mille vastu tal eksida võimalik ei ole. Oh, jah. Nii et nüüd oleks minu ettepanekud Eestima elu selliseks toredaks parandamiseks saadiku puutumatus ka. Vaat see oli hea asi, et lõpuks ometi hakkab saadikusse puutuma ka ühte teist, mis Eestimaal toimub. Et siia maani tundus, et ei puutu. Inimesed mulle räägivad, üks rääkis bussijaamas, tundub, et saadikutes ei puutu üldse mitte midagi. Mina kogu räägin, käin valimas, ei midagi muutu. Et aga nüüd, kui ma saan aru, et see saadiku puutumatus võeti ära teid kõigit, jah? Ja. Kuidas tunne on nüüd? On hirmsam. Ja praegu te naerate küll, aga üks mees, ma näen, on päris tõsine. Ja küll. Ju siis on põhjust. Mul on vitsakimbu asemel kotis on ka, ma olen endiselt ohtlik, ärge kurvastage. Vitsakimpu mul ei ole, mul on taser ja siin rahulikult saan siis hea parema jagamise kõrval tegelikult siis seda ka kasutada. Üks asi, mis ma enne kinkide jagamist tahaksin veel anda edasi, need on siin krossi jooksu kingad. Kui ootamatult tekib vajadus tavalisest trajektoorist kiirendada ja vahetult enne finissit näiteks uuesti startida või midagi muud kaasvõistlejatel ootamatult teha, siis siin on kõik väga hea põhi, ta on nakkab hästi ja kellele võiks neid anda? Ma arvan, et ma jätan nad siia kuhu kodukord võimaldab jätta neid. Ma jätan nad praegu siia serva peale, et pärast kantseleist järgmisel aastal saate küsida neid, et kui tundub, et on vajadus. Nii, ma vaatan kotti veel ja ma leian siit ühe huvitava asja. Teise järel alati on sotside kott kõige peal, aga
Ahaa. Mis te arvate, kas me nendele inimestele, kes peituvad Jüri, Laine ja siis ka Eiki ja nime taha, Eikil on tulnud ühe ee pealt kaks kriipsu ära ja alles on Elki. Nii. Jüri, Laine ja Elki, teeme neile aplausi ka selle eest, et nad tervesel aasta on suutnud kenasti ohjata seda lugu. Mina paluksin, Laine, ole hea, näed ainsa inimesen, oled sa peaaegu näed välja nagu mina. Ja väga tore. Laine, mul on sulle piparkook. Ja, aplausi saatel annan selle üle, see on käsitöö. No, tubli laps. No näed, siis ma kutsuksin siia Jüri. Jürile on samasugune asi, aga lihtsalt ma olen kirjutanud siia peale teist moodi, et sa aru saaksid. Nii, palun Jüri. Ja Eiki. Kus me Eikit näeme? Eiki on ka aplausi kätte saanud. Väga hea. Jõudu sulle, Eiki. Kingi sai võtta seal. Järgmine võistleja on teada. Nii et, aga vaatame, kuhu suunas. Nii. Ja nüüd, head sõbrad, ma võtaksin välja. Kõigepealt on mul siin üks tore kott, aga ma kutsuksin. Selline komme ju on, et tõstame kõik käed, et on salmid valmis. Mitte midagi muidugi. No, väga hea. On alati valmis. Sotsiaaldemokraatlik erakond, fraktsioon ja Indrek tuleb esimesena oma pakile järgi ja näete, tal on ka alati midagi mulle kinkimiseks. Või ma jääsin segi. No, tule räägi. Luuletus ette ja eks siis näeme, et mul on siin vastu siia vahele. Nii. Kallis jõuluvana. No. Eks sa ju tead, et sotsiaaldemokraadid on ühed väga loomingulised inimesed. Joo. Juba aegade algusest. Ja seda, mis see kõige esimene asi siis oli, mis nad tegid. Ja just. Seda tahaksingi natuke meenutada, sest vaata, jõulud on ka see aeg, kus pere tuleb kokku, meenutab vanu häid aegu, mõtleb, kuidas tulevikku vaadata, aga üks osa sellest on vanade head aegade meenutamine. Ja eks oled ju ka sina üks väga loominguline inimene. Võiks ju lausa öelda, et loome majanduse selline mitteformaalne rahvusvaheline president. Ja me teame, et presidentidel on üldiselt kombeks, et selle ajal, kui nende mandaat on jõus, selle ajal nad tavaliselt peatavad oma erakondliku kuuluvuse. No jah, miks see... Aga meenutamaks sulle siiski iluseid häid aegu, on meil väike maimu kirjutanud sulle luuletuse. Oho. Siin tervitame, vahva jõuluvana. Sa tead, sotsdemokraatia on vana. Me ridades on sünnist saati iga rahvusaare, kas olgu Vilde, Tuglas või Tammsaare. Kuid küllap mäletad veel, kallis jõulutaat, et sina oled kõige vanem sotsiaaldemokraat. No, su punakuubki kaugelt paistab silma, su kingiaade levinud on üle terve ilma. Nii tervitamegi siin täna jõulutaati kui vana sotsi, sõpra ja kamraad. Joo, no näed. Ja meil on sulle... Meil on sulle vanade heade aegade mälestuseks pilt ka. Selle ma võtan nüüd ikka ühes küll. Oota, aga mul on ikka natukene... Nüüd see jääb siia ja... See kenasti sobib. Aga... Eks me pärast natukene räägime oma ette üle sellest asjast, nendest tingimustest täpselt, kuidas jõulumees võiks sotside vankri ette rakendatud siis täpselt saada. Aga siin on, mis siis kingikotis sisaldub. No nii, kinkekaart sotsiaaldemokraatlikule erakonnale Anton Hanseni elust ja eri programm on siis kenasti Tammsaare maja muuseumis. Meil on siin nii, saate...
paljud inimesed kindlasti esimest korda seal käia. Ja et olete... Ja et olete kogu aeg ikkagi jõudselt silma peal hoidnud keskmise toidukorvi maksumusel, siis siin ongi keskmine toidukorv. Natukene juustu võiks rohkem olla, siis võiks jälle olla rohkem ja mida veel. Nii, tagurpidi on kirjutatud siia suitsuvorst. Selline tore korvikene ja väikene meele hea ka ja edu jõudu, käige kindlasti koos majamuuseumis ära. Nii. Ja loomemajanduses soovitakse ikka üksteisele jõulude ajal muuhulgas ka tulusaid jõule, hea jõuluvana. Ja, tulusaid, jah, nii. No selge, näete, kui kergelt see käib. Tuled aga heast peast siia ja lähed pärast sotsina minema. Nii, nüüd, et vaadakem siis ette. Mina kutsuksin nüüd aga siia... Reformierakonna esinduse, kellel on kindlasti hoopis oma seisukoht, kuna siis jõuluvana Reformierakonnas esimesena oli. Ja näete, minnakse saalist välja sellise. Nii, ma tulen siit eest ära. Nii. Palun. Tegelikult armas jõulumees, mina nüüd võtaks selle plakati ära, sest minuga see ei sobi. Nii, ega ta ei sobi, see tähendab, et... Sinu, et Reformierakond on nagu alati niisugune meeskondlik seltskond, kes teeb asju koos, kes toetab üksteist ja mõtleb kõikide peale. Ja meil on täna ette valmistatud ansambel Elavad tähed. Võime plaksutada. Võite plaksutada. Ja. Kas on siis? Ja. Et ma näeksin paremini oma ansamblit, siis ma tulen siia ette poole. Jõuluvana ole ja tule ka siia lähema, sest et ausalt öeldes seda asja peaks vaatama. Nagu, võibolla sa isegi istud siia järsku. Ja küll. Ja. Kelle koht see on? Kelle iganes? Tere, Tiina. Aivar Sõerdi koht on see siin, jah? No võtta, hea meelega, ma siis. Nii, ja nüüd on saalil ülesanne. Ei ole midagi, et meie siin üksinda teeme asju. Teie ülesanne on lugeda välja, missugused sõnad ja soovid teile praegust edastatakse. Ja meie esimene sõna on nüüd. Ja me püüame seda lugeda. Rahu. Ja see on hüüumärk. Pange tähele, see on hüüumärk. Nii. Kõik, kas te saite aru, see on rahu? Kõik ütlevad rahu. Ja rahu, ainult rahu. Aitäh. Järgmine sõna. Järgmine sõna. Ja nüüd. Rõõmu. Jällegi tegemist hüüumärgiga. Vahepeal on õõtähed. Nii, aitäh. Järgmine sõna. Elavad tähed. Keha keel. Järgmine sõna. Nüüd. Häid. Õige, häid. Nii, väga tubli. Ja meie viimane sõna. Vaatame, kas on pühi ja igakord ei pruugi olla. Ärge kiirustage sündmustest ette. Oota, rahu. Ja, niimoodi. Nüüd. Häid. Ja hüüume. Nii, vaadake siia alla pole ka. Meie e-täht istub siin maas, eks ju? Vaadake siia pole. Häid jõule, just nimelt. Ja, aitäh. Ja nüüd me tahame kõige lõpetuseks öelda kõikidele järgmisel. Aitäh! Ega oligi selline suurepärane minu jaoks sellepärast, et
et muidu on kogu aeg tihti lugu olnud see, et Reformierakond laulab ja see kord õnneks pääsesime. Mul on siin, ma vaatan, kes meie esindajatest nüüd siia jääb veel? Igor, tule siia. Siin on üks väga tore kaart sees. Mina teda lahti ei saa, ma proovisin. Nüüd tuli. Ja siin on selline kaart, see on maailma kaart. Siin saab teha siis niimoodi, et siin on, ta on musta värvi. Ja siin, kui hakata nokitsema näiteks, siis saab riigi haaval tõmmata ära. Ja see on selle jaoks, et kui me räägime viie rikkama riigi hulka jõudmisest, et siit saab ära tõmmata selle riigi, kellest me rikkamad juba oleme. Et siin Aafrika otsast või siit see kusagilt Kamtšatka kandist saab juba natuke nokitseda. Et siin on, nii, keerame selle rulli ja annan selle. Oot, üks asi ka, näed, siia Vutlarisse saab kenasti panna. Üks asi on mul veel, ma vaatan, kas ma leian üles ja raatsin seda anda. Ma olen natuke pimedaks jäänud. Nii. No ei olegi enam. Kõikide teiste kingitused on. Ja, ei. Kas te olete seal veel muidu? Leidsin. Nii. Kenasti olemas, ma panen selle siia. See on selline tore, kes see laulab kogu ajal? See on selline tore mäng, riigimehed. Ja siin tuleb siis kõikidest skandaalidest mööda laveerida ja jõuda siis lõpuks, tehes vastastele võimalikult palju kahju, ise kõige kõrgema reitinguga siis erakonnaks. Mida siis saab kenasti jälle harjutada? Olge lahked! Nii! No nii, Igor sulle ka. Nii. Ma võtan siit vahepeal, otsin, kas mul suu on olemas. Nii, aitäh Jürile. Vaatame edasi, mina kutsuks nüüd IRL-i poisid tüdrukud. Teie pole täna käinud, ma vaatan. Ja Liisa muidu kogu aeg on kudunud, aga nüüd on valmis saanud. See on hea. No nii, Urmas. Ole lahke, astu pulti. Tere, armas jõulupäev. Tere, tere. Täna teen ma lühemalt kui tavaliselt. IRL-i perel on üks luuletus. Kõigile meile. Igal aastal isemoodi tuleb jõul ja särab kuusk. Vahel päevitama kisub, vahel rajal liugleb suusk. Soovisime valgeid jõule, paraku ei antud luba. Taevast langeb vihmatilk, nagu vene rubla. Kuuse oksal kalpsab orav, närib küpsist, vaatkus häbi. Orav kalpsata võiks õues, orav närida võiks käbi. Saali nurgas näegu sime, üks roosik on punane, aga ninasarvik õues müttab nagu segane. Tegelikult tähtis on ja ainult tähtis selles loos, et ühiselt hea jõuluvana me paluda võiks koos, et vene karu pöörane eal Eestisse ei jõuaks. Hää Jumal, kaitse Eestimaad, seo metsalisel lõuad. Aitäh! No näed, selline lugu sul. Loodan, et ikka niimoodi läheb ka. Urmas, väga hea, ma võtan nüüd kingikotist tulle ja sinu häädele aate kaaslastele kingituse ka. Nii, ja selleks on mul, sellel korral ma olen valinud kõigepealt, näete, see on näed, Eestimaa mäng, see on seiklusmäng ja see on ikka selleks, et teil see, et see haldusreformi asi läheks hästi, mulle mängimiseks on seeke täring on siin ka. Ja see on selline täring, kus neid numbrid peal ei ole. Et see on täpselt nagu praegu, kõik istuvad ümber laua, veeretavad, edasi ei lähe kuhugi suunas see asi.
ja saab rahulikult siis samas vaimus jätkata, nii et aknad udused. Üks asi on veel. Just Vene karust sai räägitud, siis ja IRL ma tean on ka see asi, et sõltumatus Vene gaasist selle saavutamine. Siin on üks purk kapu kapsast, et iga inimene saab ise kodus toota vajamineva koguse gaasi. Ehti väga tore jõudu. Ja ma nüüd vaatan, ikka niimoodi on, et selge. Keskerakond. Väga tore. Astu aga laev. Tere. Kuidas tervis? Võiks olla halvem. Siis... Ma juba kartsin, et sa unustasid Keskerakonna ära, aga me oleme ikka olemas. Päriselt unustasin, jah. Aga ma tuletan meelde. Mul on ettekanne, et mis siin Riigikogu saalis üldse tehtud on aasta jooksul. Kas ma istun kohe maha siis äkki või? Võid istuda, aga ma palun 3 minutit lisaaega. No, 3 minutiks istu. Ja see on luulevormis. Sõitsid jõuluvana saanid reed, pikki külma pea linna teed, aga lund meil Tallinnas ei ole, trammi rööpad libedad, mis kole. Kraavis saanid reed ja ateveed, kastavad neid jõuluvihma veed. Õnneks linna transport tasuta, jõudsid meile siia mureta. Aasta läbi oled jälle päral, kuula meie ettekanne ära. Mais, kui loodusel käis kevad ball, möllas eurovalimiste trall. Suurem osa kaotas, keegi võitis, mõni europarlamenti sõitis. Andrus Ansipist jäi tühjaks troon, paika pandi uus koalitsioon. Toimus väike revolutsioon, valitsuse sotsialisatsioon, muutis värvi oppositsioon, nüüd tal Isamaa keskliitlik toon. Kes Stenbocki majas mööbli hõivas, peaministri tooli maandus rõivas, sai sel puhul kingiks sokid uued, sest et ämaris on kõvad tuuled. Seadus tuli nagu sael laudu, ikka koalitsiooni kaudu. Ärimeestel võttis kinni hinge, kui said kätte Riigikogu kingi. Läksid autokompensatsioonid, juurde tulid deklaratsioonid. Et ei oleks ettevõtjal raha, millega poliitikud teeks paha. Võeti vastu kõige tähtsam seadus. Seadustati sooneutraalne headus. Nüüd ka jõuluvana lõbus tuju, lumemehe kaaslasek toob koju. Valitsusministri toole jagas, tahtjaid palju, mööblit juurde vajas. Näo saade möllas mäe päel, võõras toolist kõlas tuttav hääl. Võeti kampa uusi nägusi, mõni astus hoopis tagasi, oleks akna all siis vagusi, aga muudkui trügis edasi. Jagati ja loeti riigi raha. Väiksed sendid pudenesid maha. Mõned jäeti koolilastel toiduks, et ei sööks end paksuks jumal hoidku. Et ei peaks toetama matust, maksti saadikutel kinni katust. Pärast mitme päevast raske tööd läks eelarvel läbi vastu ööd. Vana aasta hakkab saama läbi, uuel aastal kuusel uued käbid. Märtsis on meil uusi väljakutseid, kulutame valijate uksi. Sotsid võtsid klassikud parteisse. Ratas marsib igast uksest sisse. Rõivas juhib lennukite parvi. Edgar seedeb Reaganile sarvi.
Ees on sõda valimiste rindel, lõpuks paneb rahvas meile hinde. Ära kingi meile mingit saasta, parem aita meie mainet päästa. Saada lehtedesse päkapikud, kes on tuntud ajakirjanikud. Avaldagu meie memuaare, millalt meie saame honoraare. No, selge. No aitäh, aitäh. See on meie ettekanne ja mis ma siis teen sellega? Arhiivi. Arhiivi, väga hea. Minu arhiivis on esimene dokument. Nii, ja ma nüüd vaatan väikene kingitus ka, kuna Keskerakond armastab väga märke ja siis ka astmelist tulumaksu. Meil on selline märk tehtud, kus saab inimene siit... Selle märgi kehtivust saab üles panna alates, millisest piirkonnast siis astmeline tulumaks kehtima hakkab. Ma olen järgi, saan mulle kaks raha kui sa oled väikese palgaline inimene, siis tõmmatakse taskud ainult nii palju välja, siis järjest rohkem, kuni siis ongi täitsa väljas. Ja et selle kujukalt kenasti saab... panna just sellesse piirkonda üles, kus see kehtivus ka on. Oot, mul on kiigitusi veel. Väkapikud ütlesid, et on vaja igaks juhuks sellise tarvikud Keskerakonnale edasi anda. Et siin viimasel ajal on inimesed jooksu pannud, et neid saab liimida kinni. See on moment. Sellega saab hästi kõvasti. Ja see on rohkem puuliim. Et kui keegi puu peab ja ka inimene ära jookseb, siis... Ah, et puusse ei pane. Et puusse ei pane, jah. Need asjad ka. Kuule, aga Keskerakond on mulle läbi aasta nii palju head meelt teinud nalja ja et, aitäh, jõudu. Aitäh, me lubame edaspidi teha rohkem. Veel rohkem, suurepärane. Jah, ega neid kõva tundi tarvis ma olen naerda saanud. Aga tarvis. Ühte asja, mis ma veel ütlen, akna all on toredaid inimesi ja head aknaalused. Kuidas teie esindusega on? On nüüd see kedagi alles? Veel või on juba liikumine toimuma hakanud? Ikka tuleb. Väga hea. Ilus märk, see võib siin ju kogu aeg üleval olla. Ja... No näe, Andres Voss. Ole ka lahke, ma võtan selle arhiivi dokumendi siit natukene kõrvale ja tarvis. Aga see ongi poliitikas kõige ilusel. Lemmit annab kõigepealt üle 2 aastat tagasi jõuluvana tõi aknaalustele või demokraatidele seemneid. Sibula seemneid ja kõik seemneid ja nüüd Ilara pani need maha ja siit on näemalt sõukene kevüüse valmis saanud, nii et sellest selle võib... Kas läkski kasvama? Läks kasvama ja tähendab väga hea kevüüse sai sellest. Aga... ära ütle, mina mõtlesin, et ei hakka, aga see ei küll kasvama. Või panite need seemlid nii sama purki ja nüüd tahate, et ma ära sööksin? Ei, siin on kõik sibulad ja sellerid ja kõik on olemas, nii et... Tuhat tänu. Aga kuna siin on... On täna palju räägitud, ma mõtlesin, et ma laulaks ühe laulu. Väga hea. Laul oleks selline teatud mõttes siivutuja. Sellepärast, et täna oli siin juttu sellest, et võeti nagu midagi sugusid puudutav ja kooselu puudutav seadus vastu siin. Ja siis ma mõtlesin, et millise täna lauldud ei ole, et siis luuletust ei loe. Mulle meeldib klassika ja opereetid meeldivad, siis mõtlesin, et laulaks aga maailmakuulsast opereetist Silva. Täna tahaksin ma laulda 3. ja 4. salmi. Seal on teatud siivutusmoment, kui silma vaatad, et... Nii. Teeme pesa endale nagu pääsulind. Oled ja sa minule, armastan vaid sind, aga kui mind pettad sa, lähen ära maa. Lõunamaale rändan siis teisse pesasse
Ilmas palju õrnu naisi, armastada võid ka teisi, aga üks on keda ikka ju maldan. Ainult üks see on see õige, keda ikka on üle kõige, keda ju maldan ja kuumalt kuumalt armastan. Kes? Juure Venare! Aga kuidas on jõulumana? Mul koos elu ma mõtlen. No vaat, mul see oli nii kaunis hetk, et mul jooksis terve elu silme eest läbi ja see oli samuti. Ja seda oli palju. Ma lausin seda siis, kui tähendab mere peal võis 0,8. Olla, jah. Aga seda ma tund, seda ma arvasin, et mingid nullid on, aga lausa 8. Aitäh. Aitäh. Oi, kingitused ka. Siin on päkapikud mul arvanud sellist. Asso. Esimesel lugemisel ei laste ja kolmandal lugemisel ei laste ja siis peab härra Nestorile ütlema, et keegi ütleks mu nime ja siis mõnikord lastakse. Ma olen ka ühe luuletuse ettevalmistanud. Ole aga lahti. Ma tohin selle ette lugeda. See puudutab seda eelnõu ikka. See ei puuduta seda eelnõu. Su kotis vist kautsion ja katuse raha ja mõnigi puutumatus on seal, et peituda paksude müüride taha, kui ühiskond all tõstab pead. Tead, too mulle parem fraktsioon. Ja eelnõud too härra Maruste sahtlist, et oleks siis vägi ja joon saada paremat voli ning tahtmist. Aitäh. Aitäh, nii et ainult sooviks on siis fraktsiooni saamine. Aga hea jõuluvane, no kui siin mehed räägivad, ma siis ka ütlen paar sõna, kui sa lubad. No, aga mul on ettepanek, et mängime sinuga. Ma praegu loen sulle ühe luuletuse ja sina ütled mulle, kes on autor. Aga ma loen seda vene keeles ja pärast ma tõlgin. Ma tean, et siit tohib ainult eesti keeles rääkida. Ma loodan, et see ei ole vastuolus eetika koodeksiga. Eks ju? No, seda meil ei ole ka eest. No. Nii, luuletus. 17, 38, 140, 10, 01, 126, 138, 140, 3, 501. Mis sa arvad, kes on autor? Riigikogu. Ei ole, see on Puškin. 17, 30, 48, 140, 10, 01, 126, 138, 143, 501. Võt, aga loen veel ühe. Ja sina ütled, aga mis see Puškinil siis häda oli selle ajal? Ei, Puškinil on mingi häda. Nii, aga vaata, praegu meil digitaalajastu, kõik on numbrites ja arvudes, eks ju? Nii, aga no, vaata, sa oled intelligentne, sa, no sulle meenutati, et sul on sootsistemmid ja nagu juured ja sa pead olema, no, sa pead arvama saama. Seda pidi mulle kõvasti meenutama. 2, 46, 38, 116, 14, 20. 15, 14, 21, 14, 0, 17. No, mis sa arvad, kes see oli? Aga see ei olnud see eelmine juletus. Ei, see on teine juletus, ei. No siis on, kas, mis peab ikka süütiste olema, ma arvan. See oli Majakovski. 2, 46, 381, 116, 14, 20, 15, 14, 21, 14, 0, 17. Ma olen vene luulest kuulnud selliseid ka, kus on sõnad isegi. Sõnad on ka olemas muidugi, aga see on jah, et kaasaegne vorm vene luulest. Rohkem kaasaegne, selge. Aga häid jõule sulle ja häid jõule meile kõigele, eks? Ja neid numbrid oleks hästi palju, hästi toreda järgmisel aastal. Kõikidele jätkuks iga. Ma soovin ka numbrite keeles. 16, 6, 30, 270, 15, 6, 93, 45, 78, 19, 27 ja 8, 3, 45, küll on 9. Olkin tore, aitäh! Suure tõrade, ma vaatan nüüd. Nüüd teeme selle mikrofoni praegu siia. Teil on tegelikult erinevaid fraktsioone ja tööd komissionis, kus juures käivad ka praegu. Väga palju ja hea korvitäis asju on meil olemas. Kas me saaksime paluda Riigikogu naiskoori esinema meile? Ma tean, et on läbi mitte ainult selle aasta, vaid tehtud kõik aastad tublisti tööd, et täna üks meeleolukas neljatunnine
kontsert meile, mille pakkuda või vähemalt osagi sellest. Paneme ennast valmis midagi kaunist ja kena kuulama. Võib teha julgustava aplausi juba praegu. Aitäh! Ja näete, no küll oli ikka kena kuulata ja siin kui kenasti vaatan, siis siin on juba rohelised otsas juba need. Ja juba peaaegu, mis taim see on? See on puu. Ja mis puu see on? See kase puu, ja. Väga hea, ma pistan selle siia vahele ja kui kõht tühjaks läheb, eks ma siis siit võtan. Aitäh! Olge aga rõõmsad. No küll, igakord ma mõtlen, et mis ma siia tulen, et suures neake küll, ja et siis ei õnnestunud ikkagi endale jätta. No mul on terve tore korvi täis tegelikult siin piparkooke, kas Marianne äkki võtad enda kätte, siin on kõikidele kenad piparkoogid, noodi võtmed on peal ja siin on ka konserve, soolane palgalõhe omas mahlas. Et see käib ka siia alate juurde. Et jaga, ole hea kõikidele siis laiale. Ja ilusat aasta lõppu. Väga mõnus oli kuulata head muusikat jälle. Selle soolise palgalõhega ongi see, et ega see enne ei vähene, kui kohustuslikus korras meeste palka vähendatakse. Ja see siis parajalt võrdseks saab. Ma usun, et selle vastu kellegil pole midagi ka. No nii, kallid inimesed, paljude jaoks teie hulgast on see võib-olla üks viimaseid koosistumisi. Kelle hulgast täpselt, eks see kevadel selgeks saab. Nendele, kellel uuesti siia enam asja ei ole, mina ütlen aitäh selle eest ja eks te ise tunnete, kas järel tulevad põlved ka aitäh ütlevad. Ma loodan, et siiski. Edu ja jõudu ja üks asi on see, et
tundsid ennast natuke isegi konkurentsituult kuklas hõljuvat. Parteid on nii palju ilusaid asju pakkumas, et jõulumehel ei ole siin enam midagi teha. Et jätke ikka mulle ka midagi. Sest minu pärusmaa on selline võibolla mitte just päris kahe jalaga maa peal olemine. Et teie osa jääks ikka see. Mis ma soovin, et nii järgmisel aastal, järgmisel riigikogu kui praegu inimestel, et teil kõik head plaanid õnnestuksid ja lollid plaanid läheksid kohe nurja alguses, et nendest ei tekiks inimestele ja riigile suuremat kahju. Mina võtan nüüd siit oma kingitused, millest üks rääkis sellest. Jätan krossi jooksukingat siia ja kohtume. Meil võtsin korraks vaheaja. Võib laksutada küll. Edu kõigile ja näeme järgmisel aastal jälle. No, ole tubli, Jüri. Kadri, sulle ka kõike head. Jäge vist.